Pdiang sñiawbha ya phi waroh cha u Ri Jaintia News Channel. Da sdang wow chna pynmiat ya u surok Jowai Bypass. Ym pu em u slem dang kini ki bnai wa da dep, u Ri Jaintia News da klam u chaphang wa sih u surok Jowai Bypass, wa da chem jynjar ki kari wa ki bru u lai neini. Katwa nan man ko ka jingkmen wow yoo da sdang wow chna ya uni u surok. U surok Jowai Bypass toh u surok wa emkam bha ya ki nongchong chnong waroh kawi. Uni u surok toh u wa yarap bha ya kiwa kjut wa chitom wa lai lyngba neini yow smat u poi cha ki thaw sumar, kamjooh leh ya ki kari khian wa ki trok. Ka jingem yong uni u surok Jowai Bypass yarap ko wow pynkloi ya ka chnong Jowai yow leit na i sahkut ka ri. Kamtæ, ha kam ini i por, sñiaw wow e khublei kyrpang ya ki bor wa toh u pait ya ini wa da chim khia ki wow pyndep wow chna ya uni u surok. Khublei chibun, na ka bynta ki khubor wa man ka sngi, sñiawbha u like wow subscribe ya u Ri Jaintia News Channel.